сапалы білім, жаңа материалдық техникалық база, озық оқытушылық құрам, үздік нәтиже. Оңтүстік Қазақстан медицина академиясы жоғары білікті медициналық және фармацевтикалық бейіндегі мамандарды дайындайды. Академияда мамандарды дайындау бакалавриат, интернатура, магистратура, резидентура және докторантура деңгейлерінде жүзеге асырылады. Академия жанында медициналық колледж, үздіксіз кәсіптік дамыту факультеті және әскери кафедра қызмет етеді. Бүгінгі академия ол медицина және фармация саласындағы жоғары білікті әрі бәсекеге қабілетті мамандар дайындау үшін барлық қажетті ресурстармен қамтамасыз етілген. Еліміздегі ең қарқынды дамып келе жатқан жоғарғы оқу орындарының бірі. Академия ерекше ынтамен алға жылжуда, халықаралық стратегиялық серіктестікті белсенді түрде дамытуда, инновациялық білім беру технологияларын енгізуде. Академия өз әрекетін балон үдерісі параметрлермен, білім берумен денсаулық сақтауды дамытудың мемлекеттік бағдарламасы талаптарымен, біліктіліктің ұлттық шеңбермен үйлестіреді. Оқу орнының тарихы 1979 жылдан басталады. 40 жыл ішінде академия биік шыңдарды бағындырып үлгерді. Тарихы терең, білімі кемел академияда оқығыңыз келсе, бүгін шешім қабылдаңыз. Таңдау сізден, сапалы білім бізден. Ұсынылатын білім бағдарламалары: бакалавриат, жалпы медицина, стоматология, педиатрия, фармация, қоғамдық денсаулық сақтау, мейірбике ісі, фармацевтикалық өндіріс технологиясы. Интернатура, жалпы медицина, стоматология. Резидентура, жалпы хирургия, педиатрия, акушерия және гинекология, оның ішінде балалар гинекологиясы, инфекциялық аурулар, оның ішінде балалар инфекциялық аурулары, кардиология, оның ішінде балалар кардиологиясы, невропатология, оның ішінде балалар невропатологиясы, сәулелі диагностика. Магистратура, медицина, фармация, қоғамдық денсаулық сақтау, мейірбике ісі. Докторантура, фармация, медицина. Колледж, емдеусі, стоматология, ортопедиялық стоматология, фармация, медбикелігіс, қолданбалы бакалавриат.